Selamat pagi. Hari ini kehadiran Bos POM Isuzu Panther TBR 54 Turbo. Menurut informasi dari pemilik, mesin sulit dihidupkan. Oleh karena itu, Bos POM harus dibongkar terlebih dahulu untuk mengetahui sampai sejauh mana apakah ada komponen Bos POM mengalami kerusakan, kehausan atau tidak. Potensiometer dilepas. Yang mengakibatkan mesin tidak hidup mungkin dari aspek solenoid bisa, tapi kita periksa dulu. Solenoid diberikan tegangan 12 volt, apakah armatur ini tertarik atau tidak. Ternyata tertarik. Armatur setelah diberi tegangan 12 volt berarti kondisi solenoid switch
dikatakan baik. Dan dua komponen lainnya yang mengakibatkan mesin sulit hidup, yaitu dari aspek feed pump dan motor head. Kita periksa dari plunger. Kita lepas bearingnya. Ternyata plunger dari aspek ini, area ini mengalami kausan. Bearing juga mengalami kausan. Dan plunger mengalami kausan. Jadi pada saat plunger melakukan langkah maju, yaitu untuk menekan sejumlah bahan bakar menuju nozzle, tekanannya lemah. Ciri-ciri fisiknya yaitu agak putih. Ini udah agak putih. Ini agak putih. Dan sekarang dari aspek feed pump, yaitu blade mengalami kausan. Jadi keempat blade mengalami kausan. Dan dinding liner ini juga mengalami kausan. Dengan kondisi feed pump, yaitu dari aspek blade mengalami kausan dan dari dinding liner, sehingga mengakibatkan daya hisap feed pump untuk menghisap solar dari tank melalui sedimeter dan masuk ke lubang masuk solar di rumah bos pom, daya hisapnya lemah sehingga bisa mengakibatkan sulit hidup. Demikian ulasan ini. Mohon maaf bila ada kekeliruan dan sebagainya. Terima kasih. Selamat pagi.